Hello, kan lo dam tlangem. Le tun tuma thon thu kan ngai thla le tur chu Heleni le deina I man lai hian in len rama khwan sum dong ho sa deuh hi a oma pafing tak mai ani a fanu pani chawane ya athi ma in afanu te pani Heleni le deina iten he na chuan asum chu inzatin asem fel feka anni u naw hi anmi sia a in anglo hle a Heleni chu pian phung renga mir ro zaw le thil phal tak ani a mihar sa le re theiten he na thil pe khi adu zong ani a apoisa nei chu a kompui ngai lova deinai I ro chu Heleni ang ani lova Helenin apoisa mi te ne na apek fo chu tha ati lova Heleni ne na chuan hetianga mi thil pek ichin reng chuan enghuna emo chuan engma nei lovin mang ang takin ila om mayang ti in asil thina Heleni ero chuan mire theite hne na cho emo paisa emo peka an lim mel mu khanuam ati em thina ni deina I chuan heng mi te hi thil emo paisa emo ipek chuan an lom rengang chu mi that chen thok pe ilawan ni hi kutdo an zak lawa mi thil dil an zak mia lawa Deina ito say chu alo thleng dik ta nge ya ni khat chu Heleni chu a u naw nu hne na chuan alo kala poisa ka nei to ho lo meya ene na kalo om thei me angem aron ti ta a Heleni chuan Deina ine na chuan chen ve a in be sei ani Deina I chuan alo rem ti osong lo meya engwangin nge ka ompuite lulang che kampa hne na tengin poisa ka mu zat nang po in I mu a ren taka poisa mang turak hrel che kha I oi du lova I khoral mei ani kha alo ti a u naw nu lo chan dan chuan Heleni thin ati thong hle meya hetiang hian a changa mihar sa le kuddo te hne na ka poisa ka pe thin ani ti isia alom Keimanom chen nan ka poisa ka mang leinem inhe na omlo turin min narang mo ka u naw nei chun ini si a inhe na om iphal lo mo ati a Deina I chuan poisa inei lo chunang ma thiam lo ani a kan he na tangin be sei su itan pui thin kuddo ho ne na chuan enga tinge ikal mai lo ati ta a Heleni chuan Deina I in chu chua sanin kuddo ne na chuan akala anni chuan an lo lom em meya intika emo chuan lel ilani nge yang ti in du sakna an lo hlana an zinga chuan a cheng ve ta a ni khat chu an lel fa pa chuan nula zinga nupui tur azonga mi ho satak tak fanu te po atlo lora ma se nula rir tha le mel tha adu zong tuma amulova kuddo ho omna mun akal pel lai chuan Heleni chu amu a kuddo chu ani ve ho lo ti a shengala a chanchin a han hriat chian pe chuan nupuyatan a thlang tangal meya Heleni po chuan alo hnial bik lova ti chuan mir thei kuddo ta zinga om ve ta Heleni chu lel fanu nupui alo ni ta a lel in ro pui taka chuan lel pa chuan a hruaya anin nei ni chuan kuddo ho te po an soma a u naw nu Deina I po an som boka lim takin an om ta ani ole ngai nom kan ti em o chuan he thon thu tang hian I thin lunga enge lo om le tlem lo om lovin mani ai har sa ve chong te hne na lon chua hi anuam in ti ve em komen lama khan nge dan te lo sayanga chuan ke chu ka song chang khop mi te angin sum tam takin luang chuak lo ma ila thinlung en tu kan lel pa muwa chuan ang khang fekan ni a sum faya midang itan pui ve theilo ani pon he channel kal tlangin ilo sera ilo ngai thlak thing khan midang te itan pui thei don ani he channel atanga sum lu thi khozel ni in kum to pa lon chwa na hun kan nei don ani kafin le thiam na awanga he channel siam kadilova insirna atana ti kani ba ka he channel atanga sumlu zong zong te hi luan chwa na zaw zok le tam zok nei theinan ti pe seya ti kani a in tu samin charin soilowin ngai thak tur omlo ma se ente ka tiang rongbol na thinlunga nga ya ngai thla dan te min lo thiam sak
ula chuan ka soi le tur chu keima mi malham that na le hlong na tur ata na ti angai tlek tu po ka tong nuala keima a sual na tho chapo na lo om chang chuan ka thlatin hlo atang po aluang chuak thin ka ni hi soi khum chang na te alo om ve thin ani chumo ma se engkim hretu pathian a omlom ti in ka in sum thin azawai chuan atilawang a ei ru then thawang min ti tu ka ton phei chuan kana ve zor thin ma se setana hiam pathian mi tel la kalwan chwa hi alawa setana min ti down tumna mei me ani ti in ka in fui fo thin thei to min chwa pui vek turin le milo tong trai pui turin ka som feka cheu o le san in atan chuan mutui mangtha le phot mei ule